Good morning, guys. So pini abangke new video nangvanpililo, lapen pini ke abangke January 5 tarik mati di, lasi netum along sitame Rongker do, lapen non abangke adim an si nangpaklang pon, nanglang thorno den te ho video ba. Hey guys, non abangke adim an kelelo, nangpaklang ponpo de, non ke pitong klem bom me, lapen nangpaklang ponpo, lang bom. Mahamai athan karkli aphansi ready bom na. Yang sar ta ya. Ang sar. Hiru mujalan rangno pirthe chukang dugaku Karbi pu nangplang bu. Achingping jadon pharo nangklang Teron rongsopo nangklang amusi lokpo. Si ready lok lang jo. Papu kadeng phong michu. Lotun kavedet ako judet songsar porichu. Karbi kavelun tomo Karbi tangrai kajinso. Kumarang sina sarpo toinon mirjeng musoso Karbi kavelun tomo Karbi thanon lun temu. Pinkhat rang sina sarpo nangtum sing mirjeng rechu pen long mirjeng rechu nangtum mindar lo nangpo. Nanglo sing mirjeng rechu, nanglo long mirjeng rechu, mirjeng parjan jang resu, longjeng parjan pa-osu, mirjeng panaplura do. Karlu ong lo ring lang do, sok pamamai nang burlo, punso chok abang matlo, punso dida beng oi chu. Nangju mirjeng musoso, hudi long bikleng sarpo, nangtum mirjeng musoso, nangtum konatsi lopo. Thakdun mirjeng musoso, long bichi dukleng sarpo, punso choklo de choklo, sok pamamai si nanglo. Sodar phanderi recho, chijan jili atar so, limpi jili. So guys, non abang Mahamai asema arti na alo, non abang ke aro pu dovan si nangpaklang pon chupon lang pon chupon male. Hatang alo bo abang ke jo, non abang. Solo tu na methan kangpo, mirjeng ronjit pajurpo, jongchin dung jirjir tanglo, lo tu na met met nangpo. Ansi lun kana rong do, jukang mirjeng. Ansi bonai lok la, mo ke tangan nangpaklang pade. Anke murti, aprosad chuko pu alo kangsek rentilo jo. Oi, I'm also sek to lagi. Anggur. Jo, kecholo ni ta. Kedok. Noklang tado, noklang. Sepepek. Noklang yo. Nang aro bidi that lipo aja. Nang amahai thatji. Hala. Lake lalo dei. Lake lalo. Bhai lo. Style do lake nangkok. Non labang si thara phrang yo. Oh, non jo lang no. Ok ki, aphek ki-up haihui lo. Kubang de han itu. Lok lok lo ya. Oh. Osomar non ke lapu ke risomar atum ahan ketun hin lo jo. Lapen non dothulang okorjang atum ahan tun jok di hong paklang po. Nane bongsi han tundun lo. Ja pu ke. Me thek. Alu, motor, bokbok. Talgum. Ningke piak la tun pa. Bok. Ja. Jo, jo, lake dunia. Pake, ongsar atum si chepaduk dun. Ongsar pini ke ongsar atum si chepaduk dun di puka. Bok lo de. Finally guys, non tanglo lapen non bang kecho thupo yo. Ongsar. Oh bhai. Jo, tanglo non bang ke het ketang thulo. So guys, nangpaklang puro rong isi pun do. Bini kha pusu, kibilok la. Apu ke sarpimar atum group lo. Sar jo, non abang kechopo ba di. Kalang lo kechopo non abang ke, lasi non ingni lap lo. Arnam ta pian lo. Lasi pura lang ano. Lapuin ta. Ante. Ana. Anang nang. I am also doing like that. Okay, bye bye. De, de, de. De. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Hi, tata, bye bye. Napun nang sini, coba. Do, hai-ok do, boiler do, meramit do, pura bhai ta cholo ya. Hai-ok do, asal, asal. Boiler do, ok do. Happy Rongker Day. Bye bye. Guys, non tangkat pen non esang amu chebar tho nang lao no de. Non ne chotang at pen sang amu chebar tho, mama ma asang amu kachingthang ante. Jo la along ta sang amu chingthang do. Abhai ko thebiklo pitong lo ine. Hade. So guys, pini video ke dan bela lapen next video le chetong nang, tata, bye bye. Chelong lo ma? Chelong lo, chelong lo. Chelong lo. Eh, chelong lo. Aku ano chelong. Ego ni step lo. Ya, ya, so lo ta chingthang pra.